Dewch i ni weddio. Diolch i ti o Dduw am gyfle arall i ddod i geisio dy wyneb ac i gannu dy glodydd. I ni yn gweddio ar i ti agosau at bob yr un ohonom. Ac i ti'n erthu ni, a bydd ein haddoliad mewn ysbryd a gwirionedd. Teir di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 146 o tyred arglwydd mawr, di hydlawr nef i lawr, gawodydd pur. 146 gyn i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aliniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi nesaf yn cael ei chynnal ar y 3 nos Iau o'r mis, sef nos Iau Ebrill 21. Oedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 448 o Dduw rwy'n disgwyl wrth dy ddor. 448.
Byddai'n darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 45. Salm 45. Treitha fy nghalon beth da, dywedid yr ydwyf y pethau a wneithim i'r brenin, fy nhafod sydd byn ysgrifennydd bian. Tecach ydwyd na meibion dynion, tywalltwyd gras ar dywefusau, oherwydd hynny ydfendithio Duw yn dragywydd. Gwregysad y gleddif ar dy glin, o gadarn, ath o goniant ath harddwch, ac yn dy harddwch mae'r choga yn llwyddiannus oherwydd gwirionedd a lledneisrwydd a chyfiawnder, ath ddeheulaw a ddysg i ti bethau ofnadwy. Pobl a syrthiant danat oherwydd y seithau llymion yn glynu yng nghalon gelynion y brenin, dy orsedd di o ddiw sydd byth ac yn dragywydd, teirn wialen uniondeb yw teirn wialen dy frenhiniaeth di. Cerais gyfiawnder a chaseais drygioni, am hynny yth yn einio Duw, sef dy ddiw di, ag olew llawenydd yn fwy nath gyfeillion, arogl myr, aloes a chasia sydd ar dy holl wisgoedd, allan o'r palasau ifori yr rhai ath lawen hasant. Merched brenhinoedd oedd ymhlith dy bendefigesau, safau y frenhines ar dy ddeheula mewn air coeth o offyr. Gwrando ferch a gwel, a gostwng dy glist, ac anghofio dy bobl dy hun a thi dy dad, yr brenin a chwennych dy degwch, cynnes y fe yw dy ior di, ymostwng dithau iddo ef. Merch tyrus hefyd fydd yno yn anrheg a chyfoethogion y bobl am biliant ath wyneb. Merch y brenin sydd oll yn ogoneddus o fewn, gemwaith air i'w ei gwisg hi. Mewn gwaithedau a nodwydd y dygir hi at y brenin, y myrynion yr rhai a ddeiant ar ei hôl yn gyfeillesau iddi a ddygir at y ti. Mewn llawenydd a gorfoledd y dygir hwynt, deiant i lys y brenin. Dy feibion fydd yn lled y dadau, yr rhai o wneu yn dywysogion yn yr holl dir. Paraf gofio dy enw ym mhob cenhedlaeth ac oes. Am hynny y bobl ath folianant, byth ac yn dragywydd. Bydd y bendydd Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein hadw mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle i ddod ger dy fron, ac i ni yn diolch ein bod yn gallu dod nid trwy ein henw ni, nid trwy ein heiddiannau ni, nid trwy unrhyw ymdrech i ni yn gallu ceisio dod â unrhyw clod i ni'n hunan oherwydd unrhyw weithredoedd. I ni yn ymwybodol iawn ein bod yn dod dim ond trwy un ffordd, a trwy yr un enw, a trwy heiddiant dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw trwy ei enw ef, a thrwy yr hyn a wnaeth ar y ddeiar yma, wrth iddo gyflawni dy holl ofynion di, wrth iddo gadw dy orchmynion di, dy ddeddf di, ac wrth iddo farw ar y groes yn ein lle ni ac atgyfodi'r trydydd dydd. I ni yn diolch ein bod yn dod trwy yr hyn a enillodd yr arglwydd Iesu Grist ar ein rhan ni. Ac felly o Dduw, gan iddo dalu'r pris, i ni yn gallu dod yn hyderus o'th flaen di, yn gwybod dy fod yn Dduw sydd yn dad arno, dy fod ti yn edrych arno'n fel dy blant. Ac felly o Dduw, i ni yn cyffesu o'th flaen nad ydym wedi byw mewn ffordd sydd yn gywir fel plant i'r holl alluog. I ni wedi crwydro ac wedi dadael i lawr, hyd yn oed yn dod yma i'r oedfa hon, heb baratoi'n heneidiau fel ac y dylsym. Ond eto Dduw yn blant i ti, ac mae'r arglwydd Iesu Grist wedi gweidi ar y groes, fe lifodd ei waed ar y groes oherwydd ni. Ac felly o Dduw, gan ein bod wedi'n golchi yn ei waed fi ni yn gallu dod fel dy blant, ac yn dod yn mawl a'n deisyfiadau ger dy fron. Ac o Dduw, i ni yn gofyn i ti felly i ostwng dy glist ac i wrando ar ein cri. Y byddi di yn trigarhau wrthym ni o'r newydd, ac y byddi di yn presynoli dy hun yma yn ein plith. I ni yn gofyn ar ei bob yr un ohono, beth bynnag fydd ein cyflwr ysbrydol o Dduw. Hyd yn oed rhai yn awr, falle ddim hyd yn oed yn ymuno yn y weddi ac yn crwydro yn ei meddyliau i bob math o lefydd ac o bob math o syniadau, ac yn bell oddi wrth y bethau di, ac wrth i ni ddechrau ystyried y air di, falle dim bwriad i wrando, dim bwriad i ystyried dy bethau di. Ond o Dduw, i ni yn gwybod y fod ti yn holl alluog, yr wyt ti'n gallu gwneud yr hyn sydd yn amhosibl, ac yr wyt ti'n gallu deffro
yr enaid sydd mewn trwmgwsg marwol, yr wyt ti'n gallu deffro'r rhai sydd yn farw yn ysbrydol, yr wyt ti'n gallu peri eu bod nhw nid yn unig yn gwrando yn gorfforol, ond yn gwrando yn ysbrydol hefyd. Yr wyt ti'n gallu agor llygaid y deillio, yr wyt ti'n gallu agor llygaid yr enaid sydd mor dywyll, ac yr wyt ti'n gallu gwneud hyn i beri i bobl i weld rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn y bydd ysbryd di ar waith yma yn ein plith ni, yn gwneud gwirthio o'n blaenau ni, ac y byddu di yn cael yr holl fawl a'r clod. Felly o Dduw, tyr di'n plith yn nawr, i ni yn gofyn i ti fod yn bresennol yma, ac tyda phob yr un ohonom yn agosach at ti, ac nerthyn ni ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaenau, byddwn ni yn byw mawl a chlod i'th enw di. I ni yn cyflwyno'n glad unwaith eto i ti, ac yn gweld ein glad sil ar ôl sil yn prysur troi cefn, a bron mae dy air yn llwyr wedi mynd ar goll o'r wlad hon. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn ar i ni cael gweld gwaith grymus o ddifri, ac y byddu di yn gwneud yr hyn oll clod i'th enw di. Felly o Dduw, tyr di'n plith, bendithio'r holl ddydd, bendithio'r oedfa hon, trigar ha wrthym, a tyr lawr i'n plith. I ni'n gofyn i ti gadw'r un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn am y nerth corfforol sydd ei hangen, o Dduw, i ni'n cyffesu ein gwendid a'n mor aml bod yr corff yn wan ac yn flinedig, ac felly o Dduw dydyn ni ddim yn gallu dod i'th di a cheisio dy wyneb gyda'n holl nerth. Dyn ni yn gofyn ar i ti roed y nerth sydd ei hangen, y nerth corfforol, ond hefyd y nerth meddyliol ac ysbrydol, a byddwn ni yn gallu dyfoliannu di drwy gydol yr oedfa hon a thrwy gydol y dydd. Tyr felly lawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ganu emyn rhif 147, 147, arhosaf ddydd a nos, byth bellach dan dy groes. 147, gyn ni sefyll i'w chanu.
Mae'n testyn o lyfr y Salmau, Salm 45 ac yr ail adnod. Salm 45 adnod 2. Tecach ydwyd na meibion dynion, tywalltwyd gras ar dy wefusau, oherwydd hynny yth fendithio Duw yn dragywydd. Mae'r teitl y salm yw Can Cariadau, ac mae Spurgeon yn dweud am yr salm arbennig yma, bod na rai oherwydd diffyg yn ei golwg, neu diffyg yn ei golwg ysbrydol, yn gweld mai can am Solomon a merch Pharo ydyw yn unig. Yna mae Spurgeon yn mynd ymlaen ac yn dweud bod na rai yn gweld yn y salm yma Solomon a Christ, ond mae e'n disgrifio ei golwg nhw fel rhyw nam ar yr olwg. Nid ei bod nhw'n gwbl ddall fel y lleill oedd yn gweld dim ond sôn am Solomon oedd y salm, ond bod y rhai sydd yn gweld Christ a Solomon, bod nhw'n gweld ond bod nhw a nam ar y golwg. Ond mae Spurgeon yn dweud bod y sawl sydd â golwg eglur yn gweld Christ yn unig yn y salm yma. Ac mae'n dweud, os oes angen cyfeirio at Solomon, mae cysgod yn y cefndir yn unig ydyw. Felly chi'n gweld y pwyslais y mae Spurgeon yn rhoi ar y salm yma, sef can am briodas, y briodfab nefolaidd, gyda'i briod etholedig yr eglwys yw hi. Felly salm am yr arglwydd Iesu Grist, am y Meseia. Ac i ni gweld yn yr adnod gyntaf yr gair treitha. Ac i ni falle'n gyfarwydd ar hyn, mae na lawer o bobl yn treithi yn aml, rhai mwy nag eraill, yn ddyddiol fe fyddwch chi yn dod ar draws pobl sydd yn treithi ac yn mynd ymlaen am ryw faterion amrywiol, ac ambell i fater efallai o werth, fyddwch chi'n gwrando ar pobl yn treithi. Mae pobl yn cyhyddo fi o dreithi pan dwi'n yr ystafell athrawon yn yr ysgol, pan mae yna rhyw syniadau newydd yn mynd ymlaen, ac yn rhoi fwy o bwysau gwaith arno ni, ac i ni gyd yn cytuno, mae di-bwrpas yn llwyr yw'r holl waith papur, ac yna byddai'n dweud, beth yw pwrpas yr holl waith papur yma? Oes unrhyw blentyn yn elwa honno fe? Oes unrhyw arolygwr yn elwa honno fe? Oes unrhyw brifathro yn elwa honno fe? A bob tro yr ateb gan bawb yw na, ac dwi'n treithi a threithi, ond gai bwysleisio, does neb yn gwrando. Does neb yn gwrando, maen nhw'n disgwyl i fi dreithi bob tro, achos mae pawb yn cytuno, ond does neb yn neud dim byd am y peth. Mae'r pwysau gwaith yn cynyddu, ac mae'r plant yn colli mas oherwydd yr holl waith papur. Ac dwi'n hoffi treithi am bethau felly, ac efallai fyddwn ni'n treithi am rhywbeth arall, yn enwedig ar ryw fore di llun ar ôl i Gymru chwarae ar ddydd Sadwrn, ac os i ni wedi colli yn yr eiliad ola, ac mae yna anghyfiawnder mawr wedi digwydd fel ddigwyddodd yn ddiweddar iawn. Maen nhw'n gwybod bod fi'n dod i'r ysgol, ac i ni'n darllen y papurau newydd, ac dwi'n treithi bod y dyfarnwr wedi gadael ni lawr ac wedi methu rhyw ddigwyddiad o droed yn mynd ar dros y llinell, ac fe ddylse Cymru fod wedi ennill, ond na, ac mae pawb yn gwybod, mi fydda i'n treithi a threithi. A mae pob un gyda rhywbeth bach maen nhw'n hoffi treithi amdano. Gwleidyddiaeth, mae pobl yn hoffi treithi am gwleidyddiaeth, ac os yn deall y pethau yma, pwy sy'n gallu deall gwleidyddiaeth, dwi ddim yn gwybod. Mae yna gymaint o dwyll yn y byd gwleidyddol, gymaint o gelwydd, ac yna mae pobl yn treithi am ei barn nhw am pwy ddyle fod yn arwain pa bynnag gwlad. Felly ni'n mynd ymlaen. Ac pethau sydd yn bwysig i chi, efallai pethau sydd ydych chi yn ymddiddori yn ddyn nhw, mi fyddwch chi efallai, os yn math ni o berson, yn hoffi treithi. Ac mae yna wahaniaeth ond os yna pan mae yna rhywun yn treithi o'r galon. Pan ych chi'n gweld bod rhywbeth yn bwysig i rhywun, ych chi'n gallu gweld hynny'n dydych. Chi'n gallu gweld yn y ffordd maen nhw'n siarad. Falle bod nhw'n eistedd ar ymyl y gader. Ac maen nhw'n dechrau treithi, maen nhw'n dechrau pregethu, ac maen nhw'n mynd ymlaen. A chi'n gwybod bod yn meddwl lot ydyn nhw. Ac mae'n dod o'r galon. Wel, fan hyn, adnod 1, treitha fy nghalon beth da. Dywedid yr ydw i fy pethau iawn neithim i'r brenin, fy nhafod sydd bin ysgrifennydd bian. Wel, onid yw yn drist pan mae'r galon yn oeraidd at faterion da.
Beth yw'r materion da hynny? Wel, yn sicr, materion tragwyddol, materion sydd yn ymwneud â'r enaid. Dyma chi materion da, ac onid yw yn dris, nag yw yn y darlun fwyaf torcalonus, i weld calon rhywun yn oeraidd tuag at materion da. Ac yma nhw yn cael eu cymryd i fyny mewn materion sydd ddim yn dda. Dim o reidrwydd yn drwg, ond dyn nhw ddim yn pethau pwysig. Gwleidyddiaeth, dyw e ddim yn bwysig. Chwaraeon, dyw e ddim yn bwysig. Hyd yn oed llwyth gwaith, dyw e ddim mor bwysig â hynny. Mae'n bwysig ar ryw lefel lawr fan hyn rywle, ond dyw e ddim yn dod yn ddigon agos i gael ei gymharu ar materion sydd fan hyn. A trist o beth yw pan mae calon rhywun yn oeraidd. Dydyn nhw ddim eisiau bod yma, ac mae yna rai fan hyn siwr o fod, a rhai sydd wedi bod ac wedi gadael esbelfach. Ac maen nhw wedi bod yma, ac i chi allu gweld, maen nhw'n oeraidd at y materion da yma, ac mae'n trist. Ond mae'n waith pan mae'r galon yn gynnes at faterion drwg hefyd. Felly maen nhw'n oeraidd at faterion da, ond yn gynnes at faterion drwg. Dyna i chi ddarlun trist. Ond da o beth pan mae'r galon yn gynnes at faterion da. A dyna sydd yn y salm yma. Dyma i chi frwdfrydedd gan y salmydd. I chi'n gallu synhwyro y cyffro yn y llais. I chi'n gallu synhwyro o'r ddarllen y salm y bwrlwm sydd yn dod o'r geiriau. Pan yn sôn am y fater bwysicaf oll, pan mae'n canu'r gan yma am y Meseia, am yr arglwydd Iesu Grist. I chi'n gallu synhwyro bod y salmydd yma yn ysu am cael canu'r gan yma. Dyma yw'r peth pwysica. A dyma beth i chi eisiau orlifo mewn i'r adeilad yma hyd yn oed y prynhawn hwn. Pan i ni'n canu, byddwch chi'n gallu synhwyro'r peth, yn gallu gweld hyd yn oed pan doedd pobl ddim yn gallu canu'n dda iawn, ond ei bod nhw'n canu nerth i pen. Dyna chi'r fath o ymdeimlad bydde fan hyn. Ac pan yn gwrando ar air Duw, ac maen nhw'n sylweddoli, mae'r materion yma yw'r materion gorau. Nid dim ond materion da, ond y materion gorau oll. Ac felly yn gwrando ar bob un gair. Ac os ych chi'n teimlo fel dwi'n teimlo nawr ar ôl dod nôl o daith pell, wedi blino, ac y bod blinder corfforol yn dod, ei bod yn ymdeimlad bod yn rwystredigaeth, achos sdim byd gwaith, nag os dim byd gwaith, na'r blinder corfforol yn dod yn ystod oedfa, ac mae Satan wrthi yn dod ar blinder troson ni dro o tro. Ddim yn digwydd pan ni'n gwylio'r teledu, ddim yn digwydd os chi'n gwylio rhyw gêm ar y teledu, ni'n mynd i rhyw gêm, dwi'n blinder ddim yn dod yn agos i chi, ond yn dod i'r cwrdd. Mae'n dod drosto chi. Ac i'r Cristion mae'n rwystredigaeth, achos mae'n amrando ac yn gofio brwydro ar peth. Dyna'r ymdeimlad pan yn dod i di yr arglwydd, bod chi yn ysu cael gwrando, ysu canu'r clodydd, i ddod i'r fath ymdeimlad sydd gan y salmydd yma. Tecach ydwyt na meibion dynion. Dyma'r bwrlwm sydd yn dod yma wrth iddo ganu clodydd y Meseia. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr adnod hon, trwy yn gyntaf gweld golwg o'r hunan, yna golwg o'r Meseia, ac yn olaf gras sydd yn yr Efengil. Wel, yn gyntaf, y golwg sydd o'r hunan. Cyn ein bod ni'n gallu gweld gwerth mewn gwrthrych neu berson arall, mae angen cael golwg gywir arnom ni ein hunan. Mae angen i ni ddeall beth ydym ni fel unigolion. Mae angen i ni ddeall beth yw cymdeithas a beth yw cyflwr dynoliaeth. Ar hyn mae'r salmydd yn clodfori a rhyfeddu at yw rhyfeddod y Meseia. Mae hwnna'n ddigon amlwg fan hyn. Ond mae hyn wedi dod yn fwy eglur i'r salmydd wrth iddo ddeall yr hyn oedd e. Mae rhyfeddod y Meseia wedi dod yn fwy o ryfeddod ar ôl iddo fe weld beth sydd yn wir amdano fe ei hun. Ond ydyw hyn bob tro'n wir o ran materion dyddiol. I chi erioed wedi dod ar draws rhywun galluog iawn. Yn anffodus, dwi wedi cael y profiad yma lot rhy aml, achos bys ni wastad yn tybio, wel fel hyn o'n i'n meddwl pan yn tyfu trwy'r ysgol, o'n i wastad yn meddwl bod pobl eraill lot fwy galluog nag fi, gan amla mi roedden nhw. Ac mae yn rhyw deimlad bach rhyfedd yn diwy. I chi'n dod a chi'n gweld i gallu nhw.
Ac mae'r rhyfeddod yn fwy pan i chi'n gweld be chi'n ei ddeall. Mi roeddwn ni mewn sawl gwers yn straffaglu a trial deall rhyw bwynt, ac o'n i'n gweld rhyw ddisgybion eraill yn ei ddeall yn syth. Doedd dim eisiau neb i esbonio iddyn nhw, ac roedden nhw'n ei ddeall ac yn gallu ysgrifennu llwyth am y peth, ac o'n i'n rhyfeddu fwy o gymharu a fi fy hunan, ac roeddwn ni'n edrych ar nhw mewn rhyw fath o barch mawr, yn gweld yma chi bobl clyfar, ac yn aml iawn roedd rhain ni'n ymfalchio yn y peth hefyd. Mae'r un peth gyda'r dwylo. Os chi'n gweld rhywun sydd â donia arbennig gyda'r dwylo yn gallu creu gwaith pren. Chi roed wedi gweld rhywun sydd yn gallu gwneud gwaith pren? Ac chi'n gweld blocyn o bren, darn o bren, ac yna maen nhw'n llifio ac yn defnyddio rhyw bapur tywod ac yn ei gwneud y pren yn llifn, ac ar ôl chydig bach amser maen nhw wedi cynhyrchu rhyw wrthrych pert. Chi wedi gweld y pobl yn gwneud y llwyau cariad yna? Fi'n cofio gweld rhywun yn y coleg da fi wrthi am fisoedd yn gwneud un, a nes trias i am y tro cyntaf i wneud un, a fe llithres i'n syth a torri cwt anferth yn y misi. Ond oedd wedi bod wrthi ac yn crafu ac yn crafu ac yn crafu. Pan nes i trio yn gweld pa mor anodd oedd e. O'n i'n gallu gweld pa mor wael o'n i, doedd dim talent o gwbl gen i mewn rhywbeth felly, ond o'n i'n gallu gweld rhyfeddod y talent y person yma yn gallu cynhyrchu llwy perffaith. Wel, chi'n bod i ni rhyfeddu pan i ni'n edrych fan hyn. Pan i ni'n cymharu'n hunan ar arglwydd Iesu Grist. O, mae yna ryfeddod llawer mwy os ydyn ni wedi cael cip olwg arnom ni yn hunan. Dyma'r broblem, dydy'r pobl yn grefyddol ac yn gallu gweld rhyfeddod y Meseia, ond ddim yn Gristnogion achos dydyn nhw ddim wedi gweld eu hunan. Dyna'r broblem. Mi fydd na rhai ar ôl yn ein capeli Cymreig ni heddi yn gweld rhywbeth rhyfedd am Grist ac yn gweld rhywbeth arbennig amdano. Ond dyw e ddim yn ddigon, achos dydyn nhw ddim wedi llwyr ddeall, pam yn gyntaf gan nad ydyn nhw wedi deall dim byd amdanyn nhw hunan. Dydy'r agendor fawr ddim yn glir ydyn nhw. Maen nhw'n edrych arno fe fel rhywun sydd yn arbennig. Ond fan hyn, ni'n cymharu Crist a meibion dynion, ac yn ni, ein teuluoedd, ein cymdogion, ein cydweithwyr, pob un. Mae rhaid gofyn y cwestiwn, sut rai ydyn ni? Sut fyddech chi yn disgrifio eich hunan? Sut fyddech chi heddi? Petawn ni'n gofyn i chi i ysgrifennu paragraff yn disgrifio chi eich hunan? Sut fyddech chi'n disgrifio chi eich hunan? Mae y math o waith i ni'n neud yn yr ysgol, yn edrych yn y dosbarth cynradd, ddechrau'r flwyddyn, fe fyddwn ni'n gofyn i'r plant i ysgrifennu paragraff i disgrifio nhw eu hunan, eu diddordebau, sut berson i nhw, be maen nhw'n hoffi, be dyn nhw ddim yn hoffi, eu bwydyd ac yn y blaen. Ond petai chi'n gwneud hyn nawr, byddwn ni ddim lot o ddiddordeb yn pa fwyd chi'n hoffi. Bydde dim lot o ddiddordeb da fi yn eich diddordebau chi, ond be fyddwn ni eisiau gwybod yw sut byddech chi yn disgrifio chi eich hunan. Ac petai hynny'n digwydd, bydde yna amryw ateb yn dod hyd yn oed fan hyn. Petai chi yn dod â darn o bapur yn rhoi disgrifiad o chi eich hunan, fydde yna amryw atebion. Hyd yn oed fan hyn, heb sôn am petai ni'n mynd ar hyd y strydoedd ac yn gofyn i bobl ymlith y strydoedd Caerdydd, disgrifio chi eich hunan i ni. Bydde y mwyafrif gan amlaf yn honni ei bod yn weddol dda. Dim llawer, hyd yn oed petai chi'n mynd i'r carchar. Bydde dim pob un o'r reina'n dweud mae pobl drwg ydyn nhw. Bydde mwyafrif yn dweud bod nhw wedi cael cam mewn cymdeithas ac yn beio rhywun arall. Felly hyd yn oed o fewn y carcharau fydden nhw ddim yn onest iawn am eu cyflwr nhw. Ond yn y strydoedd yma'n gyffredinol, gofynnwch chi bobl fyna, be sydd yn wir amdano chi hunan, bydde'r mwyafrif yn dweud ei bod nhw'n cyfri hunan yn bobl weddol dda. Yn rai sydd yn trio bod yn garedig, yn trio bod yn deg. A bydde'r mwyafrif yn pwyntio at y ffaith, mae nid llofruddion ydyn nhw, nid lladron ydyn nhw. A petai chi'n gofyn i'n rhoi marciau allan o 10, faint o farciau byddwch chi'n rhoi i chi hunan allan o 10, am sut fath o berson i chi? Lla dweud, oeddech chi'n awr be fyddwch chi'n dweud, bydde'r mwyafrif o'n chi'n dweud 7, mas o 10, sydd yn A. A fydd yna rai o'n chi yn ddigon bach i roi aserenog i chi hunan, yn rhoi 9 allan o 10. Dyna be fydde'n wir. Petai chi'n mynd ar hyd y strydoedd, bydde'r mwyafrif yn dweud, wel, dwi'n reit da, 7 allan o 10, dwi'n credu, a bydd yn ambell un sy'n mynd i gapel. Ac sydd yn gwybod yr emennau. A sydd yn darllen ei Beibl unwaith yr wythnos o leiaf.
yn rhoi 9 allan o 10. Bydde neb yn mentro rhoi 10 allan o 10, achos fysa nhw'n meddwl bod hwnna'n rhy fach. Ond bydden nhw'n rhoi 9 allan o 10, ond yn gobeithio'n fawr petai pobl eraill yn rhoi marciau mas o 10 i chi, a bydden nhw'n rhoi 10 allan o 10 i chi. I chi'n berson neis, i chi'n uchel eich parch fewn y cymdeithas, y mae pawb yn edrych arnoch chi, mi rydych chi wedi gwasanaethu'r eglwys, i chi wedi bod yn y capel, i chi'n canu'r emynau, chi'n cadw'r sil, i chi'n heiddi 10 allan o 10. Ai dyna fel i chi'n meddwl? Mae mor bell mae pobl Cymru wedi mynd o air Duw. Does dim ymgyffred o'r hyn y dywed y Beibl amdanom, sydd mor wir amdano ni. Does dim dernadaeth mae pechaduriaid ydyn ni yn ein gwlad ni bellach, ac hyd yn oed fan hyn, hyd yn oed rai ohonoch chi sydd wedi clywed yr Efengyl sul ar ôl sul, mi fyddech chi hefyd yn rhoi marciau da i chi eich hunan am sut fath o berson i chi. Yn sicr, dyw pobl ein gwlad ddim yn deall o gwbl ein bod o dan farn Duw. A hyd yn oed pe bawn ni'n perswadio chi eich bod chi wedi torri cyfraith Duw, ni fyddai ots gan y mwyafrif ei bod nhw wedi torri cyfraith Duw. Chi'n gwybod pam? Achos bydden nhw'n defnyddio hyn. Ni fyddant yn teimlo ei fod yn heiddi cosb. Yn sicr ddim cosb tragwyddol. Ond mi fydden nhw'n gobeithio mai Duw cariad yw. A gan mai Duw cariad yw, fe fydd e'n maddau popeth. A dyna sut mae pobl yn meddwl. Os ydyn nhw'n mentro ddigon pell ar hyd ffordd crefydd i feddwl bod yna Dduw a bod yna rhyw fath o atebolrwydd, yna mi fydden nhw'n dod â rhyw athrawiaeth mewn yn dweud, wel, dwi wedi darllen rhywle bod Duw yn llawn cariad ac i fod yn troi cefn ar bechod ac fe fydd yn gadael fi mewn achos os dwi'n dod i gapel, os dwi'n gwybod fy Meibl i, yn sicr mae gwell siawns gen i na'r rhai sydd byth yn mynd i gapel. A dyna lefel dealltwriaeth ein gwlad ni. Mae'n dangos darluneb llwyr, darluneb ysbrydol, diffyg deall sydd yn rhemp ar hyd y wlad. Mae'r ysgrythyr wedi ein dysgu ni yn dywe. Mae gwaith yr ysbryd glân yw dangos cyflwr dyn i ddyn. Ac i ni gweld felly, mor bell yw cymdeithas o ddeall unrhyw beth ysbrydol. O ddeall yr hyn byddai Cymru wedi ddeall hanner canrif yn ôl. Falle chi dweud 50 o flynyddoedd yn ôl, bydde gwell syniad gan bobl o wlad yma o beth ydyn nhw nag i ni heddi, ond eto i gyd, mae e dal yn wir, mae angen yr ysbryd glân i weithio a datguddio'r pethau hyn. Felly hyd yn oed ein bod ni'n byw mewn cyflwr trychinebus yn ysbrydol, yn grefyddol, nad oes dirnadaeth o gwbl gan pobl ein gwlad ni. Mae e dal yr un mor wir heddi ag oedd 1000 o flynyddoedd yn ôl. Mae'r rhaid i'r ysbryd glân agor llygaid yr enaid i weld cyflwr, i weld eich pechod, mwyn dod i weld a deall fod eich ymdrechion gorau fel bratiau bydron. Dyna be mae'r ysgrythyr yn ei ddysgu. Mae'r ysgrythyr yn dysgu fod yr gorau i chi yn ei wneud yn frwnt tu hwnt i eiriau yng ngolwg Duw. Fel bratiau bydron, yma nhw'n fochedd. A dyna yw eich ymdrechion gorau chi. Yn ddiweddar glywes i rhywun yn dweud, os yw ein gorau fel bratiau bydron, yna beth am ein gweithio ni te. Dychmygwch y darlun, os mae'r Beibl yn dweud yma eich gorau chi, yma eich crefydd chi, yma eich ymdrechion dyddiol chi, yr gorau chi wedi wneud, helpu cymdogion trwy gydol eich bywyd, yr holl bethau yna, rhowch nhw gyd eich gorau chi mewn pentwr mawr, ac yma nhw'n fratiau bydron, wel beth am eich gweithredoedd drwg chi, beth am eich meddyliau cas chi? Mae'n y darlun gorau sydd yn ei ddisgrifio fe i fi bob tro, a dwi'n dod yn ôl i hyn bob tro, sydd yn berthnasol iawn i'r amser yma o'r flwyddyn. Y darlun o'r ffenestr yn eich stafell fyw. Yn eich stafell fyw gatre, os yw yn heb rhyw lenni sydd yn gorchuddio'r y ffenestr, os yw yn ffenestr i chi'n gallu gweld syth allan trwyddi, mae'n taro chi fwy yn diwedd. Chi'n eistedd yna trwy gydol y gaeaf, o falle mis Hydref ymlaen, tan tua nawr, mis Mawrth Ebrill.
A'r holl fisoedd hynny chi wedi bod yn eistedd yn yr ystafell fyw, yn edrych allan trwy'r ffenest, falle bod yna rhyw olygfa ydych chi tu fas i'r ffenest, mae olygfa hyfryd yn ni o'r ceir yn dod lawr y stryd, un ar ôl llall. Ond mae yna glawdd dyn ni tu fas hefyd, ac ni'n gallu edrych ar y clawdd, ac ni'n gallu gweld yr adar yn dod ac yn nythu yn y clawdd hefyd, ac mae'n hyfryd i weld nhw'n dod, ac ni'n gweld nhw'n glir, popeth yn hyfryd. Yn eistedd yna, ni wedi glanhau tu fewn i'r stafell, dim problem, ni wedi bod yn glanhau'r carped, ni wedi bod yn dwstio'r silffoedd ac yn y blaen, popeth yn iawn. Ond yna mae'r haul yn dod. Ac yna ni'n gweld yr haul yn tywynu trwy'r ffenest, ac am y tro cyntaf ers tua 6 mis, i ni wedi gweld pa mor frwnt yw'r ffenestri. Ni'n mynd i meddwl am glanhau nhw yn ystod y geo, dim pwrpas yn ei stryd ni, ac mae yna gymaint o frydreddi'r ceir yn mynd heibio, byddai'r ffenestri frwnt trwy'r amser. Ond yna'r haf, mae rhaid i ni wneud rhywbeth am y peth. Chi'n eistedd yna, chi'n methu gweld allan bron iawn, ond doedden ni ddim wedi sylwi arno fe cyn. Doedden ni wedi sylwi, roedd yn gwbl lan yn fy marn ni. Ond nid yna ddisgrifiad o'r hyn sydd yn angenreidiol fan hyn. Ma'ch cyflwr chi yn drychinebus. I chi'n llawn hunan. Dyna beth yw problem dyn, yw'r hunan. I ni'n llawn balchder. Mae popeth i ni'n neud yn ymwneud ar hunan. Ac mae'r bywyd wedi cael ei arwain a'i fyw mwyn pleserau'r hunan. Ac felly i ni'n llawn balchder, i ni'n llawn pechod, i ni'n llawn bryntni, mae'n meddyliau ni'n llawn mochyndra. Ond i chi ddim yn ei weld e, achos chi'n meddwl bod chi'n iawn. Ond dyna rhyw ddydd, pan mae'r ysbryd glân yn agosau, pan mae presenoldeb Duw yn yr oedfa dwedwch. Mae yna rhywbeth yn digwydd, y mae goleuni Crist, y mae goleuni'r Efengyl wedi bod yna o'r blaen, ond ddim yn berthnasol i chi. Ond mewn rhyw oedfa, am y tro cyntaf yn eich bywyd, i chi'n eistedd yn gwrando ar y bregethr. Ac mae yna rhyw presenoldeb sydd yn goleio beth i chi fel go iawn. Ac am y tro cyntaf i chi'n dechrau cofio am pethau chi wedi wneud ac wedi ei ddweud. Ac am y tro cyntaf i chi'n cofio am y pethau da chi wedi wneud. Falle bod chi wedi bod yn garedig i pobl a'i bwydo nhw. Ac y fod yn rhywun sydd yn dangos caredigrwydd i pobl sydd yn ymweld a bethau felly. Chi'n garedig yn nhw trwy amser. Ond wedyn rhywsut yn yr oedfa y mae presenoldeb Duw cymaint i chi'n sylweddoli na. Fe nes i hynny clod i fi fy hunan. Fe nes i hynny mwyn i bobl weld pa mor dda oeddwn ni. Fe nes i hynny oherwydd o'n i eisiau balchder i cael ei ddyrchafu. Roeddwn i eisiau pobl i ddweud pa mor dda oeddwn ni. Dyna pam o'n i'n neud e, ac am y tro cyntaf, hyd yn oed mewn capel fel hon, mae'r ysbryd yn dod ac yn goleio i chi eich goreion fel bratiau bydron. Dyna beth yw gwaith yr ysbryd glân. Mae'n goleio y tywyllwch ac yn dangos i chi bydreddi'r galon. Ond o'r blaen, roeddech chi ddim yn ei weld e. Roeddech chi'n meddwl bod chi'n dda. Roeddech chi'n meddwl bod chi'n efengylau. Efallai bod chi wedi tystio leithi i bobl. Chi wedi rhoi tractiau i bobl. Ac i chi wedi gwneud yr holl bethau hyn. Ac yn gwneud pam clod i fi fy hunan. Pa mor dda ydw i. Mae'n bosib pregethu. A dyma'r ofn, allai sicrhau chi bore di llun, fe fydd na syniadau meddyliau'n dod i fi yn aml iawn. Pam oeddwn ni'n pregethu fel hyn? Pam nes i hyn? A oeddwn ni'n neud clod i fi fy hunan? Ac mae yna ofnau o droed gilydd yn dod drostai ac yn meddwl, a yw yn bosib pregethu'r Efengyl clod i ddyn. Allai sicrhau chi mae e. Mae e. Ac mae'r ysbryd yn gallu dod ac yn gallu dangos. So mae'n pwlpidau Cymru yn llawn o bregethwyr sy'n pregethu mwyn ennill ffordd i'r nefoedd. Mwyn ennill clod gan Dduw a gan ddynion. A dydyn nhw ddim wedi deall yr Efengyl. Ond yna os daw yr ysbryd glân a goleio'r stafell, goleio'r enaid, maen nhw'n gweld i bryntni am y tro cyntaf. Mae'n bosib i chi eistedd fan hyn am hanner canrif a clywed yr un neges a fyddwch chi dal ddim yn ei weld e, ond i bai fod yr ysbryd yn agor llygaid yr enaid i weld e. Ac pan i chi'n ei gweld eich pechod, mor bwysig yw e. Dyma'r cam cyntaf. Felly, dim syndod bod ni'n dweud wrthych chi weddio'r gweddi yma o'r galon o Dduw Graslon agor llygaid fy enaid i weld fy angen am waredwr. Dyna'r cam cyntaf. I Dduw i ddangos i chi eich cyflwr chi, eich angen chi, eich pechod chi. Fy hoff emyn, mi dafla maich
oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes, euogrwydd fel mynyddoedd byd, drin ganu wrth dy groes. O, faint o filoedd o Gymru sydd wedi canu honna ac erioed wedi profi. Oes yna rhywun yma wedi teimlo'r faich, y dwyfol loes, mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes. Ydych chi roed i teimlo hyn? Chi roed i teimlo pwysau, euogrwydd pechod? O, mae yna bobl crefyddol yn ein gwlad ni sydd erioed wedi teimlo'r fath beth. Dyn nhw'n gwybod am be mae William Williams Pantycelyn yn sôn. Euogrwydd fel mynyddoedd byd, so nhw'n gwybod dim byd o'r fath. Maen nhw'n meddwl am euogrwydd nhw fel rhywbeth o deimlad anghyfforddus bod nhw wedi dal nhw mas, ond dyn nhw erioed wedi teimlo pwysau mynyddoedd byd arnyn nhw. So nhw erioed wedi profi fe. Ond allai ddweud hyn oeddech chi, os ych chi'n Gristion, mi rydych chi wedi profi fe. Mi rydych chi wedi teimlo'r pwysau fel petai mynyddoedd byd ar eich enaid chi. Pwysau euogrwydd pechod. Gadewch i ni symud ymlaen, dyna'r golwg sydd rhaid i chi cael o'r hunan. Os ydych chi am werthfawrogi'r Meseia, yma'n rhaid i chi werthfawrogi'r hyn sy'n yn wir amdanoch chi'ch hunan. Ac fedrwch chi ddim wneud hynny ar ben eich hunan. Felly yma'r cyngor gorau chi ofyn i Dduw i ddangos i chi. Broblem yw, bydd rhai nhw chi ddim eisiau weld e. A colledig fyddwch chi. Wel, yn ail, golwg o'r Meseia, dyma be mae'r adnod yn dweud, tecach ydwyt na meibion dynion. Ydych chi'n cytuno gyda'r salmydd? Ydych chi'n cytuno fod Crist yn decach na meibion dynion? Dyna chi gymhariaeth, does dim cymhariaeth. O'r adnod gyntaf, lle mae'r salmydd yn sôn am y brenin, ac yna yn sôn am y brenin, mae'n troi o fewn yr adnod gyntaf yn i'r ail adnod, ac nawr mae'n troi i siarad gyda'r brenin. Ac ein ni'n gweld yma'r ymdeimlad o ryfeddod wrth iddo weld prydferthwch y Meseia. Yn yr Hebraeg, ceir y gair yma tecach ddwywaith, sef prydferth. Dyna beth mae'n golygu. Ac yma'r salmydd, mae'n rhoi pwyslais ar y rhyfeddod fel un yn ei weld am y tro cyntaf ac methu cymryd yr holl rhyfeddod i mewn. Fel petai'r salmydd yn disgrifio tro cyntaf pan dath ei gredu, y tro cyntaf iddo weld rhyfeddod y ddysgeidiaeth am y Meseia. A'r hyn mae'n dweud yw, o, prydferth wyt, tecach ydwyt na meibion dynion. Ydych chi roed i cael y profiad hynny? Dwi'n cofio clywed, mi roeddwn ni yn Gogledd Ffrainc ac yn ble oedd e, Le Mont Saint-Michel. Ac roeddwn ni wedi cael clywed amdano fe. Ac roedd pobl wedi dweud wrthyn ni, pan fyddwch chi'n mynd yna, fyddwch chi'n mynd trwy ardal eitha, wel, dinod, os dwi'n cofio'n iawn, dim llawer amdano fe, chi'n mynd trwy strydoedd ac yn y blaen. A fe ddwedodd nhw, arhoswch tan bod chi'n dod at y gornel. Wel, credwch i fi. Mae yn beryglus i yrru, chi'n gyrru'r ochr arall y lôn, ac mae rhywun wedi eich rhybuddio chi. Arhoswch nes bod chi'n dod a throi'r gornel, ac yna fe welwch chi ryfeddod Le Mont Saint-Michel. Wel, o'n i'n aros am bob cornel, ac oedd yn beryglus, achos o'n i'n gyrru'r ochr arall y lôn, ac o'n i'n gyrru rhwng bob cornel yn aros i weld. Dim byd i weld. Tan i ni ddod at y gornel. Ac wrth ddod rownd y gornel, sa'i di gweld y golygfa tebyg yn fy mewi, achos roedd dim byd i weld tan hynny, ac o'n i'n mynd rownd rhyw dydd, os dwi'n cofio'n iawn, ac wrth fynd o gwmpas y tŷ, dyna ble roedd e. Roedd rhyw fath o fynydd a ryw ynys, ac roedd y mynydd wedi orchuddio'n llwyr ag adeiladau hynafol, ac roedd e'n olygfa werth i weld, ac o'ch chi'n gallu tynnu'ch llygad oddi arno fe, fe dynes i lun, o'n i wedi stopio gan bwysleisio, tynnu llun o drych yn y car, os dowch chi'n tîni fi, gewch chi weld e, fe dynes i llun o'r ffenes, o'r drych y car, o'r drych yn y top o'r car, o bobman, mi roedd e'n olygfa werth i weld, rhyfeddod prydferth, roedd e'n sioc, doedden ni ddim yn gallu tynnu fy llygaid oddi arno. Dyna mymryn o beth mae'r salmydd yn ei deimlo. Mae'r salmydd yn disgrifio fan hyn. Tecach, prydferth. Mae e wedi gweld ei bechod ac nawr mae e'n cael golwg ar y Meseia. Mae e'n cael cip olwg ar y Meseia am y tro cyntaf, a mae fel betai'n dweud, dyna chi ryfeddod, mae e'n ryfeddod uwch ryfeddod.
Dyna i chi beth yw'r profiad i rywun sy'n dod i gredu am y tro cyntaf. Dyna pam yn gorfforol i chi'n gallu dweud ambell waith ar wyneb rywun, mae yna rhywbeth wedi digwydd fan hyn. Mae yna rhyw faich wedi mynd, mae yna rhyw heddwch ar y wyneb, mae yna rhyw olwg yn y llygaid, mae yna rhyw wahaniaeth. Pa mae rhywun yn dod i gredu, maen nhw wedi bod yn dod i'r capel ac yn llusgo'i traed. Dwi ddim eisiau dod yma, dwi ddim eisiau gwneud hyn, pryd gewn ni fynd gatre, dwi ddim eisiau aros yma, ac dyn nhw ddim eisiau bod mewn unrhyw beth. Ond yna, rhyw ddydd, maen nhw'n dod i gredu, ac mae yna rhywbeth yn y llygaid. Maen nhw'n gwrando ar bob gair, mae yna rhyw heddwch ar yr wyneb, maen nhw'n canu'r celodydd yn yr emennau, ac maen nhw'n dweud, dyma yw popeth i mi pam, be maen nhw'n dweud? Prydferth wyt o Meseia. Mae'n tecach y dweud, na meibion dynion. Dyna i chi brofiad, Iesu Grist yn datguddio ei hun. Iesu Grist yn agosau. Mae'r salmydd yn cydnabod nad yw wedi gweld yr un yn debyg iddo erioed. Nad oes un erioed wedi dod yn agos at hwn. Ydych chi'n nabod rhywun sydd yn dod yn agos at rhyfeddod Crist? Dwi ddim. A dwi'n nabod lot o bobl byddwn ni'n rhoi reit lan fyna. Di newydd bod i ffwrdd yn Michigan ac wedi cwrdd â pobl. A ni cwrdd â byddwn ni'n cael Bob Dickey a'i wraig. A chi'n gweld nhw ac chi'n meddwl, allai ddim meddwl am llawer o bobl gwell na'r rheini. A pobl eraill yn ei plith nhw. A rhai fan hyn, pan dwi'n cael y fraint o dro i dro pregethu mewn ambell i le, i ni'n cwrdd â pobl Malcolm Watts ar hynna. A chi'n meddwl, llai ddim dychmygu pobl gwell ar hynny. Gafon ni David Morris ma wythnos diwetha. Llai ni'n meddwl am pobl lot gwell ar hynny. Ac mae yna lot o bobl yn chwyd, oes dim un o'r reina yn dod yn agos at Grist nag oes. Maen nhw'n agos ar ein telerau ni, ar ein lefel ni, ac maen nhw'n mawr ein parch, ac maen nhw'n bobl diwiol. Ond nhw dal ddim yn dod yn agos at Grist. Dyn nhw ddim yn dod, mae Iesu Grist yn decach nag unrhyw un. Hyd yn oed y gorau sydd yn y byd yma. Ef yw'r tecach o'r cyfan. Ond ni gellir dweud nad oes un wedi bod cyn hyn ac nad oes un wedi dod ers hyn. Dyma be mae'r Pantycelyn yn ei ddweud. Os edrych naf i'r dwyrain draw, os edrych naf i'r de, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Sawl gwaith chi wedi canu'r emyn hynny ac ydych chi'n cytuno gyda fe? Ymhlith a fi, ymhlith y rhai sydd wedi bod, ac ymhlith y rhai sydd yn mynd i ddod, neu yntau ddaw, ymhlith y rhai sydd yn mynd i ddod. Does debyg iddo fe. Os edrychaf i'r dwyrain, neu'r de, neu'r gorllewin, neu'r gogledd, unrhyw le, does debyg iddo fe. Ewch chi, dyna sialens i chi sydd dal yn credu, ewch chi chwilio am rywun sydd yn well na Christ. Ewch chi unrhyw grefydd. Newch rhyw ymchwiliad mewn i gryfyddau'r byd, alla'ch sicrhau chi, newch chi ddim dod o hyd i un sydd yn debyg i Grist. Does dim un wedi dod yn agos at fe. Pam? Fe yw mab Duw, fe yw'r un perffaith. Ond mae'r salmyd, dwi ddim yn cyfeirio at y ddwyfoldeb Crist yn yr adnod yma, pam yn dweud tecach yw. Dwi ddim yn disgrifio ddwyfoldeb fel mae Hebreaid yn dweud 1:3 o'r hwn, ac efe yn ddisgleirdeb ei ogoniant ef, ac yn wir lun ei berson ef, ac yn cynnal pob peth trwy air ei nerthef. Ni'n gwybod hynny, mae Crist uwch ben pob un o ran ei ddwyfoldeb ef. Ond mae Crist yn ben, ac mae yn Dduw. Ond mae yn ddisgrifiad yma hefyd o brydferthwch y dyn Crist Iesu. Tecach yw na meibion dynion. O bob un o ddynion, o ddynoliaeth, mae yn decach. Ymhlith dynion ni bu un fel ef. Ni'n gwybod y ganwyd ef yn wirthiol. Trwy nerth yr ysbryd glân, ni llygrwyd Crist a natur bechadurus dyn. Ni'n gwybod hynny. Dyna chi dyrchafu Crist uwch ben unrhyw ddyn arall. Yn ddyn fe anwyd yn berffaith. Mor wahanol i ni, lle ganwyd pob un ohonom yn bechaduriaid. Yng Nghaniad Solomon, penod 5:16, dyma i chi ddisgrifiad, debyg iawn i'r salm yma'n diwedd. Melys odiaeth yw ei enau, ie, mae fe oll yn hawddgar. Dyma fy anwylid, dyma fy nghyfaill o ferched Jerusalem.
Dyna ddyn oedd yr Iesu. Mae ei holl berson yn hawddgar. Ni bechod erioed, ni ddywedodd yr un gair croes, dim un meddwl anghywir, dim un gweithred hunanol. O, mor bell o feibion dynion. Mae pob un o feibion dynion wedi pechu. Yn ddyddiol, yn wastadol, trwy gydol ei bywydau, llawn hunan trwy'r amser. Ond nid felly Iesu Grist. Mae Crist yn llawn doethynau perffaith, yn llawn sancteiddrwydd. Mae e mor bir, mae e'n berffaith. Nid oes gwella arno. Mae'r ysgrythyr yn ddisgrifiad clir yn dangos. Nid oes modd gwella ar Grist. Wrth feddwl am ei holl rinweddau, ni ellir gwella. Colosiaid 1:19, o blegyd rhyngodd bodd i'r tad drigo o bob cyfiawnder ynddo ef. Mae pob cyfiawnder posib yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna i chi pan mae'n decach na meibion dynion, na prydferth. Mae'n llawn cyfiawnder. Pwy arall gellir disgrifio fel hyn? Edrychwch ar ei weithredoedd. Ystyriwch, pam daeth Iesu Grist i'r byd? Pam ddaeth e lawr i'r nefoedd? Wel, mae'r emyn yma'n disgrifio chi gan Pantycelyn. Yn yr emyn yma gan Pantycelyn, mae'r holl efengil. Mae e gyd yno. Fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddrain, mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain main. Mae e gyd yn y bennill na bron iawn, allwch chi ddim yr efengil ym mhob pennill o'r emyn. Ond mae'r emyn fel cyfanwaith yn llawn o'r efengil. Dwi wedi gallu defnyddio bob pennill fan hyn a rhannau gwahanol o'r bregeth. Mae e'n dod ac mae'n berthnasol ym mhob rhan ac yna'r darn yma. Pam dath Iesu Grist? Yr un sydd yn decach na meibion dynion. Beth oedd ei bwrpas e? Fe ddath e mwyn delio ar hyn sydd yn ein gwneud ni'n frwnt. Fe ddaeth i achub dynion o'i pechod. Os ydych wedi cael golwg ar eich hunan ac wedi gweld difrifoldeb eich cyflwr, dyma'r un a ddaeth i helpu. Fe all ddelio a'ch pechod. Fe ddaeth a chymeryd y gosb am eich pechod ar y groes, dyna be mae'n dweud, mwyn i chi cael bod yn wyn, yn lan, wedi'ch golchi yn llwyr yn ei waed. Fe gyflawnodd Iesu Grist holl ofynion y ddeddf yn eich lle. Dim syndod i Pantycelyn i ddweud does debyg iddo fe. Mae Pantycelyn yn cytuno gyda'r salmi. Tecach yw na meibion dynion. Prydferth yw hwn. Hyd yn oed prydferth ar y groes. Yn gwisgo'r goron ddrain. Pan i chi'n gwybod ei fod yn gwisgo'r goron ddrain, eich mwyn chi, mae'n dod yn fwy prydferth. Pan i chi'n gwybod bod yr dwylo yna wedi hoelio ar y groes, ac mae'r unig beth sydd yn ei gadw ar y groes yw'r hoelion, yn ei draed ac yn ei ddwylo, a'r gwaifon rhwng i ochr e. Pan i chi'n gwybod mae dyna'r unig beth sydd yn ei ddale i fyny, yn uchel i fyny ar y groes, a'i fod wedi marw fyny yn eich lle. Pan i chi'n gwybod bod y gwaed sydd wedi llifo mwyn cymryd eich cosb chi, ac mwyn galluogi eich bod chi'n cael eich glanhau, yna dim syndod os i chi'n cael golwg ar hynny, mi fyddwch chi'n dweud tecach yw na meibion dynion. Prydferth yw Iesu Grist, uwch ben pob un arall. Wel, i orffen, beth am ras yr efengil? Wel, tecach ydwyd na meibion dynion, tywalltwyd gras ar dy wefusau. Sut eiriau sydd yn llifo o enau meibion dynion? Beth yw'r geiriau sydd yn dod allan o enau pobl fwyaf? Gan amlaf, a mae hwn yn weddol siŵr, geiriau o falchder, hunanoldeb, casineb, geiriau o dwyll, hyd yn oed gyda'r rhai sy'n proffesu. Mi fydd na ryw eiriau hyll am rywun ei gilydd bron trwy'r amser. Siarad sydd o cefn. Yn dweud rhywbeth amdanyn nhw, falle sy'n wir, falle sy'n ddim, hanner gwir, hanner ddim. Dod â niwed i rhywun. Os oes rhywun dweud, dwi'n hoffi hwnna, dim yn ddigon neis, ond dwi'n gwybod amdanyn nhw. Chi'n gwybod pam wnaethon nhw hwn, chi'n gwybod be wnaethon nhw fan hyn, ac dyna beth gan amlaf sydd yn dod o enau dynion. Petawn ni'n pentyrru holl eiriau dynion, dyna fynydd anferth fyddai yno.
ac bydde'r mwyafrif llethol ohonyn nhw'n eiriau o hunanoldeb a chasineb. Ond dyna wahaniaeth gyda mab Duw y Meseia, Iesu Grist. Dyma be mae'n dweud, tywalldwyd gras ar dywefusau. Dyna chi darlun. Caniad Solomon 5:13, ei ryddiau fel gwely perlysiau, fel blodau peraidd, ei wefusau fel lili yn diferu myr diferol. Dyna chi wefusau. Dyna chi wefusau na ynganodd yr un gair hyll. Yn llawn grasysau. A'i geiriau yw'r rhain sydd heb sylwedd? Wel, yn sicr na. Geiriau sydd â digon o brawf tu cefn iddynt. Pan y mae rhywun yn dweud rhywbeth mor fawr a hyn, mae yna ddigon o brawf, Luc 4:22, ac yr oedd pawb yn dwy'n tystiolaeth iddo, ac yr oeddent yn rhyfeddu am y geiriau grasusol a ddeiau allan o'i enau ef, a hwy a ddywedasant, ond nid hwn yw mab Joseph. Dyma i chi ddisgrifiad yr oedd y salmydd yn ysgrifennu blynyddoedd cyn dyfodiad Crist, ond yr oedd y salmydd yn gwybod pan byddai'n dod, mae tecach fyddai'n ameibion dynion. A be ddigwyddodd pan ganwyd ar Iesu, pan tyfodd i fod yn ddyn, pan dechreuodd ei weinidogaeth, yr oedd yr oedd pawb yn dwy'n tystiolaeth iddo, ac yr oeddent yn rhyfeddu am y geiriau, nid y geiriau cryf, nid y geiriau clyfar, nid y geiriau doeth hyd yn oed, ond at y geiriau grasusol a ddeiau allan o'i enau ef. Ydych chi wedi cael golwg felly o'r Iesu? Ioan 7:46 ar swyddogion a tebasant, ni lefarodd dyn erioed fel y dyn hwn. Ni lefarodd neb fel hwn. Rhyfeddodd y bobl at ei ddoethineb. Matthew 13:54, ac fe a ddaeth i wlad ei hun, ac a'i dysgodd hwynt yn ei synagog, fel y synodd arnynt, ac y dywedasant, o ba le y daeth y doethineb hwn a'r gweithredoedd nerthol i'r dyn hwn. Roedden nhw'n rhyfeddu ar ei eiriau, ar ei ddoethineb, ar ei weithredoedd e. Cymaint o ryfeddodau, cymaint o ras a chariad, at rai nad oedd yn heiddi'r fath gariad. Y cwestiwn sydd rhaid gofyn felly yw'r cwestiwn gofynodd Pedr yn Ioan 6:68. Dyma'r cwestiwn gofynodd Pedr. Yna Seimon Pedr a'i hytebodd ef, o arglwydd at bwy yr awn ni, gennyt ti y mae geiriau bywyd trygwyddol. Dyna i chi pam mae prydferth yw. Fe ddath e ac o'i enau dath geiriau o ras, a'r geiriau o ras oedd geiriau o fywyd trygwyddol. A'r cwestiwn o fynodd Pedr yw at bwy yr awn ni. O'r hwn y llifodd gras. O honno ef y daw newyddion da ar Efengil. O honno ef daeth bywyd trygwyddol. Ef sydd yn eich gwahodd i ddod ato. Ef sydd yn addo peidio gwrthod y sawl a ddaw ato. Ef sydd yn addo rhoi bywyd trygwyddol i'r sawl sydd yn dod at droed y groes. Neithiwr o'n i'n edrych gyda pobl ifanc ar weddi gan J.C. Ryle, a fe dwedodd e un o'r rhinweddau gweddi dda yw gweddi sydd yn dyfal barhau, a'r gweddi sydd yn cymryd Crist ar ei air, a'r gweddi sydd yn dod ato ac yn cynhori'r digred i ddod at Grist, achos, ac i atgoffa Crist, y mae e wedi addo peidio gwrthod y sawl a ddaw ato. Yr un peth sydd yn hyn. Yr un peth i ni'n dweud wrthoch chi. Yn addo ateb gweddi'r sawl a ddaw ato, dan cyffesu pechodau, dan edi feirwch, o dyna'r cyngor i chi ddod at yr un sydd yn decach nag unrhyw feibion dynion. Mae yn brydferthach, mae yn prydferth, llawn grasusau, o arglwydd at bwy yr awn ni, at bwy yr ewch chi, i ble i chi mynd i droi ar ôl mynd allan o'r oedfa hon. Dych chi'n mynd i ddechrau siarad am bethau eraill? Wel, mae'n digwydd yn diwedd. Os ych chi heb ddod i gredu eto, yna mae bob tro i chi'n gwrthod troi at Grist, fe eithon anoddach ac fe wneith eich calon galedi'n galetach.
Dyna chi fendith, dyna ras a ddaw o iennau, tecach ydwyd na meibion dynion, tywalltwyd gras ar dywebusau, oherwydd hynny eith fendithio Duw yn dragywydd. Dyna chi gydernu, dyna sicrwydd, bendithiwyd yn dragywydd, does dim diwedd, does dim terfyn ar y fendith awr mab, yno mae nawr yn y nef, fel mae'r emynydd Pantycelyn yn gorffen trwy ddweud. Esgyn a wnaeth I entrych nef, I eiriol dros y gwan, fe signa fenaid unau'n lan i'w fynwes yn y man, ac yna cafod gyda gef panel y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Oedd Pantycelyn yn un o'r salmydd, oedd e'n wedi ysgrifennu un o'r salmau, wel naddo, ond mae e'r union yr un peth ar salmau. Mae e'r union yr un peth, mae e wedi cael yr un golwg o'r Meseia gafodd y salmydd. Yr oedd Pantycelyn wedi ddeall ac yna rhyw ddydd caf fod gyda gef panel y byd ar dan ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Pam mae'n gallu dweud hynny? Achos mae Pantycelyn wedi bod at y groes. Mae e wedi dod â'n llwyth pwysau euogrwydd pechod. Ac mae wedi dod at Grist, a mae wedi gofyn am faddeuant, ac mae Crist wedi cymryd ei euogrwydd, ei bechod, ac wedi hoelio i'r groes, a mae'r gwaed sydd wedi llifo yn ei olchi'n lan yn wynach na'r eira. Ac nawr mae'r Pantycelyn gallu dweud, mae ef yn edrych ymlaen at y dydd pan y cael weld e wyneb yn wyneb. O arglwydd at bwy yr awn ni, at bwy yr ewch chi, at bwy I chi mynd I droi. Mae gobeithio at hwn, tecach ydwyd na meibion dynion, tywalltwyd gras ar dywefusau, oherwydd hynny, yth fendithio Duw yn dragywydd. Gadewch I ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw am dy ras, am dy drigaredd, am dy gariad, am y fraint o cael bod yn dy di, ac edrych ar dy air, ac o Dduw I ni yn gweddio. Byd ysbryd ar waith yn agor llygaid deillion I weld ei hangen am waredwr, ac wrth gweld ei hangen, I ni yn gweddio, bydde di yn tywys ei llwybrau at droed y groes, lle bydd yr arglwydd Iesu yn delio a'i baich, ac yn rhoi ffydd, ac yn rhoi'r gallu ymddiried, ac I weld rhyfeddod prydferthwch yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Teir gweithio yn ein plith, ni'n gofyn hyn o tri enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gewn ni newid felly yr emyn olaf I 103, gewn ni ganu siwr o fod, yr emyn orau yn unrhyw iaith, mi dafla maich oddi ar fy ngwar. 103 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein hargwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.